posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 29 November 2024. Paja Bon Kalindo mwini wake amatendi president wathu osauka komanso president wa bungwe limeneli lotchedwa Malawi First kapena kuti Malawi Patsogolo. Iyeyo amabwera nthawi zonse kuyankhulapo kukakhala china chake chachitika, ndipo lero lino wabweranso pa 29 November 2024. Takhala ndipo tamvetserani mwachidwe. Pali malipoti amene atipeza ochokera maboma ambiri muziko muno amene akufotokoza kunena kuti ana ambiri makamaka aku primary school ayamba kubwezedwa ku sukulu komanso ena sakupitako chifukwa cha nkhanza zimene zikuchitika m'masukulumo powakakamiza ana kuti azilipira makobiri opambana mwina 5,000. Izi zikuchitika maboma amangochi, Zomba, Blantyre, Mwanza, Machinga, Mulanje, Thyolo, ndipo ana ambiri akukakamizidwa kuti azipereka ndalama ikuchedwa kuti development fund. Ana ambiri ndi osauka kwambiri, ndi chifukwa chake mwina ambiri simunamumvese Bakiri Muluzi. Bakiri Muluzi poyambisa sukulu ya ulere anali ndi cholinga faja anadziwa kuti iyeyo anabadwira kumudzi akuwaziwa anthu. Timanena kunena kuti president kapena mtsogoleri wina aliyense amayenera kuti asanafike pamenepo azikumana kaeni mavuto olokumangidwa azimangidwa, aziziwa kuti kodi zimakhala bwanji. President ongomusankha ochokera kwina kwa chataja ija sausage sangaziwe mavuto a anthu. Lero chifukwa cha chikhalidwe chimene ali nacho mtsogoleri wathu amene alibe welfare ya Malawi, chikuzunzisana ambiri madera ambiri kuphatikizapo kumulanje makamaka kwa Njeza panjeza skulu. Maziphunzitsi apamenepo amazitenga kukhala ngati popeza sukulu iyo ili paboma pa Mulanje Mwanjeza amene munachokera Bon Kalindo, ndiye kuti anthu onse akumeneko ndi ochita bwino. Mudziwe kuti akuti kuli ana aena ochokera kwa Gulumba, kwa Mangani, ochokera kwa Romo, kwa Ekhamuni, ochokera kwa Chisinkha, ana ambiri ndi osauka. Ngakhale apaboma pompo Mwanjeza momo kapena ku DCZ line ndi ku Bushi sangakwanise kuti anthu azikalipira ndalama yokwanira 6,000, 5,000 kuphatikizapo soya mayeso, kuphatikizapo yotumiziraso mayeso, ati kumanena kuti aliyense azipereka 500 eso ya bando. 500 yokuti bando yokuti mukoza kugula ya 100 kwacha, koma ayi ndithu mukumakakamiza ana kuti azipereka ndalama zambiri chikhalireni ana ondo osauka. Kodi tutikanena kuti boma ili likuwaonesa anthu nyekwe, sitikunena ekhaekhayo wakumuzi, tikunena ngakhale ogwira ntchito mbomamo kuphatikiza pamulanje pabomapo apa pasowa mazipa. Anthu ambiri anakhala akundinena ine kunena kuti amene iyi ndi wamisala, amene iyi akulimbana ndi boma, tikukaniza kutenga mazi kuchokera kumulanje kupita nawo ku Blantyre. Lero mwandikumbukira sopano mawu anga ndikukuuzani nthawi imene ija kunena kuti inu aboma wakukunamizani, akufuna kupangireni business. Mazi awa zimene akunena kuti aziyimisa munsewu ndikumapatusa kuti muzimwa ndizonama. Lero Mulanje akuta 2 weeks Mulanje baboma atu 3 weeks wopanda mazi. Piririja aliya mwaimwamo mazi aja aya mwaimwa ulendo nawo ku Blantyre. So kairoso tili ndi mining company imene ikuba bauxite kumeneko muzina la mwana wa president ndi azinzache. Ndi president chakwerayo akuba kumeneko bauxite kumamutumiza maiko osiyana. Mazi aja kapena beauty ya Mulanje mountain ija yayamba kutha. Koma izi tinakuuzani koma simunandimvere. Kunapangidwa pakana kampeni makamaka anthu andale kundichita di kampeni ineyo kunena kuti amene iyi akapitiriza azalanda boma. Lero tundizo kumulanje mazi pachitakale palibe, kwa kumwamba kulibe, kulikubula kumene kulibe, paboma pondiye jere amene alibe chimbuzi chosakumba amene chimbuzi chokumba ndiye kuti akumapita muti
pachatazungulidwa nditi wachitakale Esperanza komanso khokhola la bushi ndiye kuti anthu akumapita kumeneko nthawi zina kusamva sibwino osamakhala ngati mmene akupangira ameki muzimva munthu akakuwuzani meki yayambisa chigawo phase namba 3 tinkaona ngati phase imene ndiye ikhala yabwino koma ndafuna ndikuwuzeni amalawi kuti ndalandira malipoti ochuluka odandaula anthu akumangochi anthu akuchikwawa kunsanje kumwanza kutcholo kunena kuti ifeyo sitikulembesa ena afika saizi ndithu wa NRB uja kutchola cha nzika cha munthu ati asamuvutise ena afika dzulo lija 9 o'clock asanasegule pamalo kumadabwa kunena kuti kodi afoti munthu umachita leni through mistakes kodi the previous gray areas zimene anthu anazidandaula mu phase 1 ndi 2 you want to tell me kunena kuti ameki kapena NRB simunazikonzebe zinthu zija pakana lero anthu akuzunzika koopsa kuti akalembese chanzika komanso akalembese mukaundula wachisankho kumene zinthu zikutheka ndi kulilongwe amene opanda chanzika akuwalola kuti azikalembesa chifukwa kumeneko ndi kwawo kwa president kwawo kwa Anabelo kwawo kwa onse amene akuyendesa kapena akulitenga ziko lingati ndilawo ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti chisankho ichi mukanakhala ena anzeru kapena tikanakhala ndi msogoleri woganiza amene sakuona makobiri chabe akuona sogolo la ziko lino tikunena tuna mapemphayi akanakhala atanena kuti apapa tiyeni tiyambireso kawiri ndi cholinga kuti ufulu umene amaulankhula pa TV uja kuti aliyense ali ndi right to vote zimveke he must walk the talk osakhala zonamizana zimene zikuchitikazi ayi lero ndinu muli bize kunkhotakota ku kampu yanu kumene kuli machini ya mathematics kuti nicholinga kuti muzabere basi ndafuna ndikuchiteni encourage inuyo ameki ndi inu MCP kuti pangani zotheka kuti muzaberedi chifukwa tu iniyo popanda kubera simungawine ndipo ichi ndikusimikizireni olo zitavuta zitatani inuyo kuyima ndi ma president ena simungawine koma iniyo programu yoberayo muibere ndipo tukubera kumubere mwanzeru chifukwa nthawi zina munthu wokuba umakhonza kuti kunyamuka kuti ukabe koma maloma kuti ukabe umabedwako ndiwe ndiye musaone ngati amalawi sakudziwa zonse zimene zikuchitika ineyo sindikukhulupirira sindikumvesa kuti makamaka chikuvuta ndi chani inuyo MCP komanso inu ameki ndikufuna ndikuwuzeni kuti ma mistake amene mukupanga awa siku lina muzachita regret chifukwa chisankho chimene sichinachitikepo muziko lino la Malawi ndi chimukuchiyendesachi chisankho chokhala ndi mavuto osiyana ma challenges so kairo tili ndi amalawi ena osazindikira mmamizimu mwalo wa anthu amene akumana makuta tafuna tikutengeni tikupaseni ndalama za mukulu iya ife timabwerekesa ndalama ndiye mbwerese chanzika chanu iya mfumu akuitana kuti tikalandire ndalama ndi aliyense amene afuna kuzalandira abwerese chanzika komanso chovotera muli mafilimu ambirimbiri mafilimu amene akuchitika kuchokera kuboma ndofunika amalawi musamale kwambiri nthawi zina kususukira ndalama muzaphesa ana zili ngati zomwezi zolandiralandirazi chonde musamangolandira chimanga kuchokera kwa wina aliyense musamangolandira mpunga kuchokera kwa wina aliyense zinazi zimakhala zochokera ku midima zimene muti muzaphese nawo mtundu mausogoleri ena amene mmaona pa ziko lapasiri si mausogoleri ochokera kwa Mulungu komanso makalamites amene timakumana nawo nthawi zina zivomerezi nthawi zina mvula imene imabwera nthawi zina yononga iyi simachokera kwa Mulungu ndikutha kuona usiku ntagona Mulungu akundiuza kunena kuti auze anthu anga apemphere kwambiri
chifukwa muziko lanu mubwera chivomerezi chimenechi chizaononga andi ndichokonzedwa dala ndi andale. Chivomerezicho akufuna kuti chisakaononga inu anthu muzathamangire kuboma, muzathamangire kwa president kuti president uyu ndi wabwino othandiza, muzayiwale mavuto onse amene mwakumana nawo ndi cholinga kuti muzamuvotereso. Mukuyenera anthu opemphera genuine mupemphere ndikutha kuona chivomerezi chikubwera kuchokera kumawa kupita kumadzulo, ndipo ndikutha kuona anthu nyumba zawo zitaonongeka, kutachitika zinthu zimene sizinachitikepo muno m'Malawi. Ndiofunika kupemphera kwambiri, especially nthawi imeneyi yazisankhoyi, kuchitika zinthu, kuchitika imfa, anthu achitidwa kidnapped, anthu ena aphedwa chifukwa wina akufunisisa kuti asachoke pa mpando, koma Mulungu yemweyo ndi muziwayo amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi akukanisisa. Ndipo akuti ndi mistake yayikulu ngati sakuziwa, ati ndi mistake yayikulu kuzatenga boma ili mwankhanza ndi kuzabera, chifukwa muzakabera muzakumana ndi mbonaona za kipingo, muzakumana ndi mavuto amene simunaonepo, ndipo muzachita regret kuti tinkaberanji, chifukwa Mulungu akuchita ni reject. Uwu ndi uthenga umene ndikufuna ndikuuzeni mama wa uno, inu nonse amene mukutanganidwa ndi mathematic machini, kumapanga makampu, kumapanga mafilimu, omafuna kumagula za nzika, kumafuna kumagula zovotera za kumeki, kumagula anthu ndi ndalama ndi cholinga kuti mukawinenso zisankho zimene zikubwerazi. Makamaka ku Central Region ndi kumene kuli mchitidwe umene of course maderaso ena zimene zizalowa. Amalawi kumene muliko chenjerani, muzakaona anthu akubwera pa khomo pano ndikumakuwuzani kuti tiyeni kwa mfumu, kapena ife tatumidwa ndi bungwe tabwera kuti tizakupaseni ngongole, tiyike m'makhadi mwanu masola, muzanzika zanu musamale kwambiri, osalola zimenezo, osalola kwina kulikonse, osalola. Akukuwuzani kuti abwerani tizakupasani ngongole, koma aliyense obwera abwerese chanzika ndi chovotera. Ziwani kuti nkhondo ija ndi imeneyo. Amalawi nthawi zina munthu umafa chifukwa cha chipisi ndi kanyenya, osapanga chibwana. Anthu awawa ndi mafia. Ndikupempheni iniyo ma authorities kunena kuti taxpayers money muziyononga ndi moganizira poona kuti economy yathu sili bwino. Ndikumva chisoni kunena kuti asogoleri a dziko lino, both the president and the vice, mukuononga taxpayers, mukuononga ndalama za anthu Amalawi osauka pa zinthu zopanda ntchito. Mukanaganizira kuti kodi maulendo amene tikuyendawa omayenda kaya misika, kaya ndikumaotcha nawo zimpwete, zimenezi zikuthandiza chani? Kodi ulendo umene tingayende umene ukupindulira Amalawi chani? Zonsezo munayenera muziganizire, munayenera muone mene anthu akuvutikira, mene anthu akufera, mene chakudya mene chasowera kuno ku Malawi, ndi kutenga taxpayers money convoy yochuluka ndikumangoyenda basi, ndikumagula masamba, ndikumangoyenda kumaotcha zipwete. Kulakulu sitili serious. Inu tuyenanu ndinu anzanga, koma kunena chilungamo kuyaluka kwa inu ndi kuyaluka kwa ine. Anthu akamakunyozani kuti atamuoneni uyu zipanga iye, inenso ndine woyaluka. Akamatinena kuti taoneni zache ndi uyu akudusa apai, ana madrama okaoka, zikupangika zitu ndi za drama, inenso ndimapanga manyazi. Ngati kuli munthu amene anakondwera mutasankhidwa inuyo, nali tu ineyo. Koma zone zimene zikuchitika za anthu ambiri akutukwana, anthu akunyoza, nkutheka kuti ena amakuchemererani kumanena kuti koma bwana mukuvina bwino, iyi bwana pakana mwafika size yocha zibwete, iyi bwana tu mukuchita bwino mukusiyana ndi ena aja atokunamizani. Vuto la andale mmafuna muziuzidwa zonama, koma maprogramu ena wachimwene anga mukupanga mukanawa sintha, mubwerese maprogramu bola tu imwamba ini yomagawa fertilizer, koma nanga fertilizer yonso mukumugawa pansika, mukanalowa naye mizi chifukwa mmene ndi pamene muti mujemo bonus. Anthu akukondwererane kwambiri, koma fertilizer kumaka mugawa pansika
zili ngati kugula nkhuku yokaweta pansika popo simasosola mazira ndi ana. Izi ndi uthenga waulere umene ndikupereka kwa ana madrama nzanga mama wa uno pajatu ine sinimaona kuti ati uyu ni ndani nimangonenamo chilungamo chifukwa ine imene nimamuziwira nzangayo ndi wanzeru kwambiri koma zimene zikuchitika sopano ndizosiyana ndi zimene amalankhula 2018 2019 2020 anzanga nimakukondani koma sindani sitayiro yakayendedwe kanu anthu ambiri akukudandaulani anthu ambiri akukunenani ndene ningochita ripoti kuti anzanga amaimweneni sinthani kachitidwe kanu ndipo mukanakhala kuti mukuyenda ulo kupita mu ndende nthawi inoyo andale inu munayenera kuti muzipita mu ndende muzikaona ma condition ya anthu mmene akukhalira ku ndende. Ndamva chisoni kwambiri ndipo ndikupempheni inu a vice president kuti tapitani kuzomba prison mupite kumaula mupite kuchichiri makamaka kuzomba konde kuli wesi tikunena pano pa OC wakumeneko akumenya akaidi kopsha kusecha mwankhanza tikunena pano masero ose a first offender asekedwa no window mulibe mo ventilation tikunena pano pa zuloli akaidi okwanira 8 anakomoka pa Zomba prison. Zomba prison ijaina mangidwa kale ma 18 chakuti iyo ng'aluka imene iti izaphe anthu ija ndipo kuli anthu ochuluka kwambiri. Ndikanakupemphani inu andale mukanakonza ma prisoniwa chifukwa posachedwa pompano mundi mukalowe ndi inuyo. Ndizomvesa chisoni kuti siku la lero tikukhala ngati tili mu one party system komanso ulamuliro wa weresike umene anthu ankazunzika kwambiri. Simunga khulupirire kuti lero wina wake angafase mu office mwache ndikulamula kunena kuti kasekeni mawindo chifukwa kuti ati anthu ena akumagulisa chamba akumabweresa mafoni chikhalire nicho chamba ni mafoni izo kha ene business imabwera chifukwa cha anthu ogwira ntchito ku prison konko. Mawarden ndi amene amabweresa katundu amene kumbweresa nkati lero makaseka mawindo inu amene mmapanga za ufulu tathamangirani kuzomba prison mukaone mmene anthu akuzunzikira no mpweya akulephera kupuma anthu asekeredwa mawindo awo. Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Njeza village tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.